Local to local. Wag dyan, may aso dyan. Dito lang. Hindi, kasi merong ganito. Pumunta ka kanina isa. Hindi kailangan na may ganyan siguro para merong pag... Hindi kasi pagka ginalun mo, wala lang hangin. Kasi ipit na rin. Tama na. Tulak mo na lang. Pag ginanong ko, pupunta. Balik na rin, no? Ikot na ulit. Kasi AJ kanina nakasuwa siya tira. Ikot na. Ikot. Ikot na. Nakita mo si Dilin. Nangungulangot sa YouTube. Ginaganon pa. Dilin. Hindi lang. Pasakayin mo. Nakuha ni, Ay, pasakayin mo. Nakuha ni... Dilin. Oh. Ay, nangulangot pa! Kasama si Allen dun eh. Hindi na umiikot. Taas baba lang ganun. Baba. Hindi na umiikot. Wala na eh. Wow!